stuudios on ajakirjanik Heimar Lenk. Eetris on tema autoriprogramm. Heimar on tõepoolest stuudios show alapealkirjaga Mega ehk Make Estonia Great Again, kuigi Heimaril jätkuvalt peas tore punane mütsi, loitu nokamüts, mille peal on hoopiski president Trump 2024, aga praegu on aasta 2026, kuupäev on esmaspäev ja 13. aprill ja 8 on kell, taevas pilves, kõik olulised asjad on vist ära öeldud, lind laulab ja Heimar on lutsutanud oma hommikuse lutsukommi ära ja valmis ka magusat mesijuttu veeretama. No sa andsid sõna minule, ma saan aru nüüd. Ja ikka. Tere hommikust Meelis ja tere hommikust head kuulajad. No lutsu kommi ma lihtsalt sellepärast, et hääl oleks rohkem lahti. Ega mul sellist harjumust ei ole, et ma hommikul tõusen ja kukun komme sööma. Aga linnud mitte ei laula, vaid väljas käib ikka laulupidu täielik. See on ikka haruldane. Ja meil on nüüd neid teemasid niivõrd palju ja kõik rääkida ja mis kõik vahepeal juhtunud on ja mis siin iga tund juhtub. Mis puudutab minu mütsi, siis ma ikka praegu veel kannan teda. Saab näha, kui palju see mees veel tembutab. Kuidas moodi ja kuhu ta jõuab. Nüüd ta lubab hakata ju Iraaki või Iraani jällegi pommitama, eks näeme. Aga ma hüppan kõrvale seda teemat, millega ma alustaksin täna, teised pole eriti käsitlenud meil meediaväljaanded. Aga ma tuletan meelde, et meil Eestis on luterlasi rahvastikus 8%. Ma loen meid ka luterlasteks ikka sinuga vist. Ikka siin see Põlva Maarja kirik ja luterlus on ikka siin nagu põhiusk. Aga jah, riigi mastaabis on luterlasi meil 8%, aga õigeusklikke on 16 või rohkem protsenti. Nii et 2 korda rohkem on õigeusklikke, mis lubab öelda ja on ka kasutatud seda sõna juba, et Eesti on tegelikult õigeusklik riik või õigeusklik nii-öelda, rahvast ei saa öelda, sest erinevad rahvused on kõik siin, aga et ta on õigeusklik riik ja see on päris üllatav. Miks ma sellest räägin, aga sellepärast, et ka täna meil on esmaspäevane päev, 13. aprill, nagu sa ütlesid, ja see on nüüd õigeusklikel lihavõtte pühade jätkumine. Eile oli lihavõtte püha ja laupäeval oli siis see suur laupäev või siis Jumala teenistus öösel ja mina käisin ka Jumala teenistusel. Need on väga huvitavad, mis huvitavad, nii võib-olla ei sobigi öelda. Nad on väga sellised, ütleme, vaatepilt on vahva ja hinge tuleb sul rahu, kui sa kuulad ja vaatad neid teenistusi, mis on öised. Algavad 12:30 ja lõppevad kusagil kella poole või veerand 3 paiku öösel. Ja mina käisin jälle siis Kuremäel kandis seal oli ka vapustav linnulaul õhtu, kui ma jõudsin kohale kõik aasad ja kõik need metsasalud, kõik olid linnulaulu täis ja jõudsin sinna kusagil pärast lõunat. Siis nautisin seda Kuremäe kloostrit ja siis läksin Jumala teenistusele ja see on siis meil ametlikult Pühtitsa Jumalaema uinumise nunna klooster on see meil. Öeldaks ka veel tema kohta, et stavropigiaalne, see tähendab seda, et see allub otse Moskva patriarhile, Kirillile praegu. Ja seal on see õine Jumala teenistus, ta annab sulle nagu selle, ma ei ole küll vene õigeusklik, aga naudin neid teenistusi aeg-ajalt ja selline selge öö oli, kirikukellad löövad, ma käisin jalutasin hoovi peal, kirikukellad löövad, sees kostab uhket laulu, kirikulaulu ja pühade isade ja hüüatusi, et Hristos voskres. Ja taevas on niisugune ilus sume, pool sinine selline, mitte väga must taevas ja tähti täis. Nii et see on suur elamus, kui sa seal käid ja vaatad. Ja ma midagi muud kaasa ei saanud tuua, et ma oleks pidanud sulle vist muna tooma. Mulle anti nunnade munasid, näed, aga ma unustasin ära. Nunnade munad või?
punased munad. Nojah, hea, et sa kirikukella helinaidki tõid. No ma ütlesin, et mida ma kaasa toon ja siis Pühtitsa kloostri kella võiks kuulata, seal kellalööjad on seal, see mehi ei tohi ju kloostris elada ega olla. Ja siis tüdrukud, nooremad löövad siis kella, mitmekesi seal, terved kellamängud on. Et kuulame hetkeks siis Pühtitsa Jumalema uinumise nunnakloostri kellamängu kellatornist, mis oli siis nüüd 2 päeva tagasi öösel. Toredad kellad tõesti, vana hea luulesalmike tuleb kohe meelde, kus Kerko kella lüvesse heng nagu taiva poole püvesse, aga mind hakkas huvitama see, et kui ta nii hilja lõppes 2:30, kus asusid öösel tagasi teele või ma tean, et sa oled seal Pühtitsa kloostris ka ööbinud, jäid öö peale sinna? Ma seekord ei jäänud öö peale, sellepärast, et esiteks ma ei saanud sinna õigel ajal kohta, ei hakanud lunima ka. Seal on palju külalisi, käib näiteks seal jumalateenistuse või jalutades rahva sead, ma kuulsin seal muidugi eesti keelt ja vene keelt ja läti keel ja soome keel oli ja need olid inimesed kohal. Aga ma ei jäänud ööseks, ma sõitsin ära kusagil kella 3 paiku. See sõit on ka tagasi, sõit on väga uhke, sellepärast, et päike hakkab varsti tõusma ja kevadesel aeg ja Peipsi järv vasakut kätt ja sõidad Põlva poole, nii et see kõik on üks suur elamus, nii et tuled tagasi, oled nagu teistmoodi inimene, mõtled need eluväärtuste peale rohkem. Et mitte pisiasjad ei tohiks ja argielu ei tohiks siis elu mõtet segada. Ja seal on, muidugi see klooster ise on kõik ju haruldaselt korras, aga mis mulle silma torkas, ma olen ka siin Helle aiapidaja või Hellel aiatööline nii-öelda kodus. Ja siis kevadisel aiatööd veel ei ole jõudnud näiteks puid valgendada, aga seal kloostris olid kõik siis õunapuud ja kirsipuud ja ploomipuud, kõik juba tüved valged ja riisutud ja esimesed lilled juba nina välja seal pistnud ja mullast, nii et väga-väga ilus pilt jääb. Aga mis me siis edasi räägime, raadioomanik? Ma ei tea, mis sulle seal stsenaariumis on, sa ei ole avalikustanud, hunnik pabereid on nina all, aga enne saadet ei tahtnud mulle ühtegi vihjet anda, tõid siia küll helilinte, suure hunniku kohe mitu tükki, aga eks ma nende järgi siis vaatan, et sul on siin mingid Ernitsa ja Pevkuri teemad, et vaja kellelgi tagasi astuda, jah? Ega me ei saa ju, kõigepealt tuleks ikka päevateema ära rääkida, sa juba seda hommikul puudutasid, ma kuulasin autos. Ungari. Jah, Ungari valimised ja ma ei tea, sul oli ikka selline, ma ei oska öelda, kelle pool sa oled, aga seda peaks korraks käsitlema. Ungari valimistest nüüd täna räägitakse palju, aga mulle hakkas kõrva sinu enda ütlemine hommikul täna, et näed, et kui e-valimisi pole, siis võib ka olukord riigis muutuda. Ungaris ei olnud e-valimisi, olid siis, võib arvata enam-vähem ausad valimised ja Orban kaotaski oma koha ära ja siis paistab, et neid võltsinguid palju ei olnud, sest muidu oleks Orbani partei see Fidesz hakanud ju kohe kõvasti hüüdma ja nõudma uusi valimisi ja ülelugemist ja kõike. Et see on väga märgiline, et need valimised esiteks olid nad ju ligi 80%, peaaegu oli ju osavõtjate arv ja siis muidugi selle Peeter Madžari poolt olid muidugi üli ja veri noored inimesed kõik pildi järgi ja Orbanil olid vanem seltskond toetas, aga nüüd eilne õhtune pilt kui ka varem, seal olid ikka miljonid ja miljonid inimesi tänaval, kes kõik siis nii-öelda tegid kampaaniat ja protestisid seal ja et mida nagu Euroopa riikides võib vähe näha, Iraanis ainult kohtame selliseid täistänavaid.
aga niimoodi seal läks, aga tõepoolest see on tõsine küsimus, mis sa üles tõstsid, et kui sul on need e-valimised, siis on niimoodi, et see režiim ei saagi muutuda, kogu aeg pannakse ära ja me täna sellest siin räägime, et sellest ajast peale, kui tulid Eestis e-valimised, on Reformierakond alati võitnud. Ja nüüd me näeme, kui väike protsent tal praegu on. Aga kui nüüd veel Eesti asjade juurde tulla, siis selle, no ütleme siin lihavõtte ja siis selle Ungari sündmuste taustal, nagu vaatad, tuled Eesti nende teemade juurde ja tuled nagu tagasi kuidagi kopitanud sahvrisse või kuidagi või sellisesse kinni kasvanud talutiiki kuskil, et midagi ei muutu ja vaatasin, mis siin Eestis nimetada, Heido Vitsur võttis jälle sõna ja jälle on nukker selle üle, et Eesti on kallis riik ja Eesti konkurentsivõime, tähendab teiste riikidega võrreldes, on muret tekitav ja eksport vähenes meil aastaga 8%, no see on kõva näitaja, meil pole midagi müüa, me midagi ei tooda, toodame, aga ja kui ka toodame mõnda asja, siis on see ülikallis, mis Euroopa turul ei lähe, aga idaturg on kinni ja pole kuhu, ega idaturg ka enam ei võta ju prahti vastu, seal on ka ikkagi kõik arenenud. Nii et ühe sõnaga, kui me paremat toodangut ei tee ja ei oska seda odavamalt toota, tööviljakus on nii-öelda madal, meil ei ole siis mingisuguseid neid tulevikuvisioone üldse võimalust teha. Ja kui me e-valimistega ka jätkame, siis on ju punkt, kõik seisab, tiik muudkui kasvab kinni. Ja nüüd Vitsur ütleb, et viimase 5 aastaga on Eesti jõudnud hindade tasemelt juba ammu üle Euroopa keskmise ja meie toiduainete hinnad on Euroopa Liidus ühed kõrgemad. Aga samas meie sissetulekud võrreldes nende riikidega, kus hinnad on ka kõrgemad, on meil 2 korda madalamad palgad. Nii et meil on 2 korda madalamad palgad, viletsam sissetulek, aga 2 korda kõrgemad hinnad. Et see riik ei saa ju väga kaua, et ütleme siis eksisteerida, ta eksisteerida võib, aga ta ei saa olla eksisteerida riigina, mis rahvale meeldib ja kus inimesed ennast tunneksid õnnelikena. Et see on ikkagi täiesti suur probleem, et kui see toit on nii kallis ja Vitsur ütleb, et meil on nüüd toit kallim, tähendab isegi Rootsist, kes oli muidu kalli toiduaine turuga tuntud, Rootsi alandas toiduaine käibemaksu 12%, neil oli 12%, 6 peale ja see jõudis ka hindadesse, kuigi meie siin vaidleme, et alati ei jõua. Aga paistab, et Rootsi need kaupmehed on siiski, poekettide omanikud on siiski ja ärimehed on siiski võib-olla pisut kuidagi öelda leebemad või inimlikumad, humaansemad, et nad ei kasuta seda käibemaksu allalaskmist ära, et omale suurt kasumit teha ja virutada seda hinda nii kõrgele, kui see tahavad. Et meil võib-olla Eesti kaubandus oleks kohe, kui meil lastakse toidu käibemaks alla, mis sellega võidetakse, meie poemehed panevad kohe sinna oma hinnad otsa ja ongi kogu lugu, kõik on jälle samal vanal tasemel. Ja kui hakkad mõtlema, et miks see niimoodi meil Eestis kõik on, et kõik seisab, elu on kallis, sissetulek väike, ma ei hakka kütuse hindadest üldse rääkimagi, põlevkivist ei tohi ka suud poetada, nii et miks see meil siin on ja siis tuleb välja, et ikkagi midagi pole teha, meil on väga nõrgad juhid ja on ka Eestis meil andekaid juhte ja ma arvan inimesi, kes oskaks ka Eesti sellest madalseisud välja viia, aga neid ei lasta lihtsalt valimistele ligi. Ja et meil on nõrgad juhid ja nõrk juhtimine, ma toon ühe ainsa näite eelmisest nädalast, see ei puuduta küll nüüd toitu, vaid hoopis meie relvastust. Eelmisel neljapäeval meie valitsus otsustas peatada uute lahingumasinate soetamise programmi, niimoodi on kirja pandud, ja suunata selleks ette nähtud 500 miljonit, ehk see on siis 500 miljardit, Eesti jaoks suur raha, suunata see nüüd õhukaitsele, droonidele ja mehitamata süsteemidele. Ja seda siis ütles raadios suure hooga Hanno Pevkur kui suurt uudist ja kui suurt progressi Eesti siis sõjameeste mõtlemises. Ja kui hakkad mõtlema nüüd teistpidi, et me alles
hakkame suunduma õhukaitsele ja droonidele ja mehitamata süsteemidele, siis tuletage meelde, et meil on 5 aasta Ukraina sõda ja see on puhas droonide sõda, eks ju. Kõik need filmid ja romaanid ja raamatud on kõik ellu nii-öelda ärganud ja droonide sõda on tegelikkuseks saanud. Ja meie aga alles võtame suuna sinna. Alles me ehitasime neid punkreid, ma ei tea, kas me oleme sinuga Meelis rääkinud, ma ei tea, kas need punkreid sa käid seal lõuna pool, on näha mõnda juba ka või? Ei ole julgenud minnagi sinna kanti. Ei tohi minna ju, panevad kinni, ei saa minna. Ja siin üks Eesti kaitsetööstur ütles Postimehele, ma imestasin kohe, et põhimõtteliselt oleks poole aastaga võimalik enam-vähem terve Eesti ära katta sensorite, radarite süsteemiga, mis siis kaitseks meid droonide eest ja ehitada välja päris korralik kaitsesüsteem, kuid meil on sügavalt rahuaegne liikumiskiirus, üliaeglane ja niimoodi jääbki meie kaitsesüsteem ehitamata, ütleb ärimees. Ja siis Pevkur uhkustab, et me hakkame uurima droonide allalaskmise süsteeme, hakkame neid ostma ja nendega tegelema. No lihtsalt paneb imestama. Ja muidugi see tuleb ikkagi välja niimoodi, et ka selles kaitsesüsteemis käib või on üks suur korralagedus, mulle tundub. Ja Peeter Ernits, tema on Keskerakonna saadik Riigikogus, tema mõni aeg tagasi võttis just sellel teemal sõna ja kui nüüd meie kaitseminister räägib meile nüüd praegu nüüd droonidest ärkas üle 4 aasta kestnud sõja lõpusirgel võib-olla juba, hakkab droone siin droonide eest Eestit kaitsma ja ehitama, siis alles nad rääkisid nendest tankitõrje kraavidest ja kõigest muust ja Peeter Ernits siis väga kriitiliselt suhtus ja ütles, et meie selles sahvris on korralagedus. Kuulame, mida siis Ernits Pevkuri kohta ütles mõni aeg tagasi. Üks seltskond esindab nii-öelda praalivat seltskonda, kes lubab suur idanaaber Põlvili suruda või nende sõjamasina juba nende kodumaal sandistada. Ma ei hakka nimetama, kes selle taga on ja räägib, et kõik on kindlates kätes. Jutt on kaitseminister Pevkurist ja Reformierakonnast. Ja sõjahirm on tegelikult laastab maad. Ma olen paljude inimestega rääkinud, noorte meeste ja naistega. Ei ole mõtet, kas on mõtet siin riigis hakata peret looma või lapsi ilmale tooma. Elva vallas ei ole meil oma sõjaväega, oma piirivalvet. Ja kui seal ühel põllul, ühel koristunud rapsipõllul plahvatas ühel hommikul ründedroon, ma kohe lasen teile selle valvekaamera videot. Algul on, kuidas lendab üle ja 50 sekundi pärast toimub plahvatus. Kraater on 3,7 kilomeetri kaugusel. Nii et see on nagu fooniks. Aga nädal hiljem kutsus meie kolleeg Kalev Savsescu riigikaitsekomisjoni erakorraliselt kokku. Nädal hiljem oli vaja puhata. Mis kiirus see on? Piinlik. Ja saatusirooniana tuli Riigikontrollil just samal ajal välja sellega. Näitas, et täielik bardakk valitseb. Rahasid on palju ja tuleb veel juurde ja nii-öelda sahvris on täielik bardakk ja sahvri ümber. Ja kui usaldus riigi valitsejate vastu on minimaalne, siis tekib küsimus ka, kui paljud Eesti mehed oleksid valmis, kui vaja, rindele minema. Mina ei ole küll kindel, et see kaitsetahe on liiga suur. Nii et minu meelest, kui mingisugusel asutuses või sõjaväe osas oleks selline korralagedus, ma arvan, see juht ei jätkaks. Aga selle koha pealt on kummaline arvamine, et kaitseminister, kes vastutab, jätkaks. Ma arvan, et ta ei peaks jätkama, kuigi on tore mees. Aitäh! Vaat niimoodi ütles siis Peeter Ernits meie kaitsepoliitika kohta. No ma küsin sinu käest nüüd, Meelis, kas sina, minul enam seda ohtu ei ole, mind eriti ei kutsuta, aga kas sa oled valmis minema nüüd rindele kohe, kui näiteks tuleb konflikt ülehomme?
Ega eriti ei ole küll ausalt öeldes. Tahet ka ei ole. Ma ei ole isegi endale sellist särki Selverist ostnud, kaitsetahe peale kirjutatud. No sul peaks valmis olema riidepakk ja katelokk ja lusikas ja no, kahvlit ei tohi võtta kaasa. Isegi kordusõppustele kutsutud. Esiteks ma olen käinud ju Vene sõjaväes hoopis tükkis, nii et mul ei olegi selle Eesti armeega mingit erilist seost ega pistmist. No aga oled sa Vene sõjaväe selle vande nüüd endalt maha pesnud või? No kuidamoodi. No vot... On mingi eraldi protseduur välja mõeldud. No ei teagi, muide see on üks huvitav küsimus, et siin on ju hulk inimesi veel, kes on üle keskea või vanemast, et nemad on kõik ja mina ka kaasa arvatud, oleme ju Nõukogude Liidule truudust vandunud ja lubanud teda kaitsta viimase veretilgani, nagu oli vandunud. Kuivõrd liitu ei ole, siis järelikult on maha pestud, ma arvan. No aga samal ajal Venemaa on Nõukogude Liidu õigusjärglane, eks ju, võta nüüd kinni. No seda küll jah, aga ega ma ei ole kunagi eriline militarist olnud, et pigem ikka niisugune patsifistlike kalduvustega tegelane. No vat niimoodi, et tuleb siin terve rida küsimusi kui sa vaatad neid meie kaitsepoliitikat ja no siin on ikka huvitav, kuidas moodi meie kaitseväe juht ja terve rida juhtivaid ameteid siin mõni aeg tagasi läksid kõik eraettevõtlusesse, unustades oma koduarmee maha ja vahetades ametit ja peale selle rahvas küsib ja saadikud küsivad, et kuhu need hiigelsummad, meil on ju siin miljardites jutt väikese Eesti jaoks, miljard on ju kohutavalt suur raha ja selle üle arutasid ka Mart ja Martin Helme, Riigikogu liikmed, isa ja poeg, kes käisid siin hiljuti ka eelmine nädal Põlvas siin kohtumas rahvaga ja nemad oma raadiosaates Räägime asjast küsisid otse välja, Martin Helme küsis, aga kuhu on kadunud kaitsevõimele mõeldud raha, et me pole näinud ka neid relvi ja pole näidatud meile ka isegi seda sõjamoona või midagi, et kas on midagi ka varutud. Et kuulame, et nad natuke toovad sellesse küsimusse võib-olla selgust, et kuhu riigi ja rahvakaitse raha on läinud. Mart ja Martin Helme, palun kuulame. Siis julgeolekusituatsioon Eesti jaoks on järsult halvemaks muutunud. Aga kuhu raha läks? Aga kuhu kurat raha läks? Me oleme 5 aastat oleme kulutanud riigikaitsesse selliseid pööraseid summasid, et võtab pea ringi käima. Ja no ei ole ette näidata mitte midagi. No on küll ette näidata suur auk. Kraav on pikk auk maa sees, nagu ütleb definitsioon. Meil on sinna kuskile Kagu-Eestisse suur pikk auk kaevatud just nagu tankide tõrjumiseks. No mingisugune, see ei ole muidugi ilmselt see kõige suurem summa, mis on läinud. Aga see on näide sellest, kuidas me olukorras, kus me näeme väga selgelt, kuidas sõna otseses mõttes sõda on liikumas kosmosesse, õhusõjaks muutunud ja kosmosesõjaks muutunud, kus maismaa vägesid kasutatakse alles pärast seda, kui vastane on õhulöökidega, täppisraketilöökidega ja drooniparvedega purustatud. Vaat siis tuleb jalavägi ja okupeerib juba purustatud territooriumi. Ja meie ikka elame veel mingis teises maailmasõja aegses paradigmas, kus me kujutame ette, et me hakkame Vene tankidega ja Vene jalaväega kuskil seal Setumaal ja Narva jõe Sinimägedes pidama samasuguseid lahenguid nagu 44. aastal. Mitte midagi taolist ei tule. Mitte midagi taolist ei tule, sest et sõda on nii põhimõtteliselt muutunud. No aga kui rahast rääkida, minu meelest see nagu vihje sellele, kuhu raha läks, annab meile lihtne teadmine, et raha läks sinna, kuhu läksid kõrgetest riigikaitseametitest ja kõrgetest riigiametitest lahkunud tegelased, salmid, palmid, heremid, vaherid, on kõik järsku sõjatööstuses. Kõik töötavad sõjatööstuses, riiulifirmad, mis on alles eile asutatud, saavad 100 miljonilisi tellimusi. Siin toimingupiirangu rikkumist ei ole? Ei, siin ei nähta, ei ole hankeid, ei ole toimingupiiranguid, ei ole keelatud tehinguid, mitte midagi. No vaat selline on see pilt ja paneb mõtlema, et miks see niimoodi on.
ja miks me siis ka niimoodi avalikult ei räägi ja ei näita rahvale, kuhu need summad on läinud ja mis selle eest on saadud, nii et me enam-vähem, tähendab mitte enam-vähem, aga tegelikult me üleüldse ei ole ettekujutust, millega praegu või missugune see Eesti kaitsepoliitika on. Ja siin on terve rida küsimusi üleval, mida inimesed ei tea, tahaks teada, aga teada ei saa. Ja tegeleme pisiasjadega ja siin on hea näide Viktoria Ladõnskaja-Kubits, endine Riigikogu liige, tema on Isamaa partei liige vist, ma ei oli kogu aeg. Ja tema kirjutas väga huvitava loo Postimehes nimelt sellesama olukorra kohta ja ta ütleb, et tegeleme pisiasjadega, iga nädal tuleb mingi pisiskandaal üles, aga suurtest küsimustest üldse nagu nende vastu huvi ei tunne ja rahvale nendest ei räägi, aga rahvaga ei arvesta ka. Ma tsiteerin nüüd, mida ütles Viktoria Ladõnskaja-Kubits. Jutumärgid. Avad hommikul uudised ja silmadel hakkab valus, kuidas Eesti ühiskonnas tekib iga nädalase intervalliga mõni uus ja terav sisekonflikt, mille puhul naasevad pinnale ümber sündinud eksperdid. Seejärel kostab järjekordne hüüe, hurraa ning arvajad viskavad end meedia ja sotsiaalvõrgustiku barrikaadidele. Probleem on aga selles, et mida rohkem seda pinnapealset hurraad meil on, seda enam on ka neid, kes vaikselt, aga kindlalt jätavad barrikaadidele ronimata. Vaat niimoodi see naisterahvas kirjutab, kahtlemata on ta tark naine ja ta ütleb, et suuri probleeme ei lahendata ja mis eriti hull on see, nüüd ma toon veel tema tsitaadi, järjest vähemaks jääb neid, kes suudavad otsustada või tahavad otsustada või suudavad vastutada. Tähendab, meil ei ole riigijuhte, kes suudaks siis, ütleme, rahvaga suhelda, rahvale öelda, kuidas olukord on, räägitakse ühte udujuttu pidevalt muide, pooltõed on meil raadios ja telekas enam-vähem ja sa isegi ei tea, mida uskuda, mida mitte uskuda. Ja siin ma vaatasin, mida siis kommentaatorid arvavad ja nad ütlevad, et meil on tegelikult jõupositsioonidel või riigi valitsemise positsioonidel on hea sõna kohe jõusööda peal nuumatud poliitbroilerid. Me teame, et broiler on lihaks kasvatatav noorloom või lihakana, nii et poliitjuhtide puhul on see sama, noored mehed tulevad, kleebivad plakateid, on siis need, kosutatakse jõusööda peale üles neid ja siis pannakse ministriteks. Siin maaeluminister Terras on siin kogu aeg nalja meile teinud ja tema käis traktoriga sõitmas ja kujutage ette, põllumajanduse minister on ime õnnelik, et ta sai traktori rooli istuda ja algul ta veel rääkis, et ta maaelu tunneb väga hästi, sest tema käis kogu aeg vanaema juures maal, kui ta väike poiss oli. Jüri Ratas vähemalt töötas nooruses autopesijana. Ta vähemalt on natukese seda elu näinud, aga pärast ta kasvas ka poliitilises kasvuhoones. Ja praegu on seis nüüd selline, kallis rahvas, et võtame viimased uurimused, valdav enamus Eesti kodanikest ei jää jätkuvalt Reformi erakondlastest peaministri ja Kristen Michali ja tema valitsuse tööga rahule. Ja 69, ütleme 70% tunnistab, et valitsus teeb oma tööd halvasti või väga halvasti. Kui ikkagi 70% niimoodi arvab, see on siis tuleb välja nagu Ungari valimistel, seal oli ligi 80% osavõtjaid, tähendab, kes olid ühel või teisel põhjusel riigiga niimoodi pahuksis või mitte pahuksis, aga ütleme rahulolematud, siis meil on sama protsent siin praegu. Et kui nüüd tuleks ausad valimised, siis kogu praegune see kamp lendaks võimu juurest. Ja näiteks 65% ütleb veel otse peaministri kohta, et see mees oma tööga hakkama ei saa. Ja nüüd tuleme tagasi e-valimiste juurde. Nüüd järgmised Riigikogu valimised, need on juba kohe pärast jõulupühi ja pärast uut aastat, märtsikuus.
kuidas nad lähevad, eks näe, aga võib arvata, et kui meil on e-valimised edasi, siis midagi ei muutu, mingisuguseid selliseid muutusi nagu mitte Ukrainas, vaid seal Ungarist meil loota ei ole ja iroonia on muidugi selles, et meie e-hääletamist kasutame siis meie siin Maarjamaal ja muidugi meie suur naaber Venemaa kasutab seda. Nii et selles osas me oleme Venemaaga täiesti võrdsel positsioonil või ütleme mõttekaaslased ja suured sõbrad. Me oleme kahekesi, siis Putin ja Michal on siis ütleme e-valimiste fännid. Kui me niimoodi teeme, siin laseme kogu aeg e-valimisi teha. Ja see küsimus tõusis jälle Riigikogus päevakorda ja Varro Vooglaid käis jälle kõnetoolis, ta käib küll seal hästi tihti, aga alati on tal väga sisukad ettekanded ja kuulame, mida Vooglaid siis arvas, võrdes siis Venemaa e-valimisi ja Eesti e-valimisi, et me kritiseerime küll Venemaa valimisi, aga e-valimiste kohta pole ühtegi halba sõna öelnud. Varro Vooglaid Riigikogu kõnetoolist. Aga nagu me kõik teame, sellest ajast alates, kui e-valimised Eestis kasutusele võeti, pole vist Reformierakond kordagi ühtesidki valimisi lõpetanud mingi vähema tulemuse kui valimisvõiduga. On nii? Et see on üsna kõnekas. See oli 2005. aastal, varsti on 20 aastat täis sellest ja edulugu jätkub. Aga ma ütleks, et see on Eesti või demokraatia edulugu, vaid pigem Reformierakonna edulugu. Aga mis sellesse esimesena mainitud aspekti puutub, siis mu meelest on see päris amüsantne vaadata seda, et Venemaa valimisi kritiseeritakse nagu igast aspektist, välja arvatud siis sellest aspektist, mis puudutab e-valimisi. Ja muidugi me kõik saame aru, et miks sellest aspektist keegi seda kritiseerida ei taha. Sellepärast, et on ju ilmselge, et siin on väga selged paralleelid Eestiga. Et minu teada vist Vladimir Putin isegi andis oma hääle ilmselt iseendale selle sama e-valimiste süsteemi kaudu. Ja mäletame, kunagi oli ju selline tore karikatuur, mis Postimehes avaldati Urmas Nemvaltsi karikatuur, kus siis oli esile, et küll on kole ja paha, et ikkagi see Venemaal niimoodi demokraatia pealt rambitakse selle e-valimiste süsteemiga, mis on täiesti ebausaldusväärne, aga hea, et meie e-valimiste süsteemi vastu ühtegi neist küsimustest pole põhjendatud küsida, eks. Absurd. Selle vastu vist Reformierakond ka väga protestis, et selline karikatuur Postimehes üldse avaldati, minu meelest veebisse eemaldati isegi Postimehe poolt. Aga muidugi on see ju ilmselge, et minu enda jaoks on selline olukord äärmiselt eemale tõukav alati, kui me kritiseerime kedagi teist väga teravalt, aga samal ajal pigistame silma kinni selle suhtes, et meil endal on tegelikult väga tõsised probleemid selle sama asjaga seonduvalt. Muidugi on põhjendatud küsida, kas Venemaa valimised on ausad või ei ole. Vägagi põhjendatud küsimus, aga mitte vähem põhjendatud küsimus on see, et kas meil endal Eestis on tagatud see, et valimised oleks läbi viidud sellisel viisil, et kõik võimalikud küsimused seonduvalt nende usaldusväärsusega oleks maha võetud. Ei ole. Fakt on see, et ei ole. Ja enne kui enda koduõuel ei ole asjad korda tehtud, on ka kuidagi väga imelik minna üleüldse teisi kritiseerima. Aitäh! Vaat niimoodi on lood siis ja nagu nüüd meil proua Ladõnskaja kirjutas Postimehes, et meil on pidevalt mingisugused väikesed tülid ja väikesed probleemikesed, mida puhutakse suureks ja siin me arutame neid, unustame ära, tuleb uus probleem peale ja nii edasi. Ja eelmisel nädalal muidugi jällegi siis meil tuli üks pahandus, see oli siis seotud meil president Karisega, et tema ütles väga valesti välja midagi välispoliitika ja välisministeeriumi kohta ja välisministeeriumi ametnike ja välisminister Tsahkna kohta. No ta esines või kirjutas või andis intervjuu Lääne Elu ajalehele ja mina ütleksin niimoodi, et ma ei hakka seda lugu ümber jutustama, kõik on sellest palju kuulnud, välisministeerium riidleb ja isegi kuidagi väga halvustavalt ma ei tea, sõimand ei ole õige sõna sõimama, aga igal juhul väga alavääristab meie riigipead, kes on tegelikult minu meelest igal juhul soliidsem meesterahvas, kui meil välisminister oskab ennast ülal pidada, Margus Tsahkna. Aga see selleks ja siis nüüd välisminister ütleb, et Karis topib oma nina välispoliitikasse ja teeb valesid järeldusi. Mis Tsahkna ise on teinud Gruusias ja Armeenias ja Hiinas käides, kus ta kuskil edu ei saavutanud ja vaata, et välja tõsteti. Seda me ka ei jõua täna siin võib-olla mõtet seda meenutada, aga ma ütleksin niimoodi, et asja selguseks ja selgitamiseks, et mida siis
siis Karis ütles, et neid õigeid ütlemisi polegi siin raadiotes välja toodud ja ta ütles väga selgelt ja ma nüüd tsiteerin kallis rahvas. Karis, meie president, ütles niimoodi, need on tema sõnad jutumärkides, ükskord saab Ukraina sõda läbi ja siis ongi küsimus, kas meil on veel siin või seal või kolmandas kohas, kolmandas riigis sõpru järele jäänud. Me keskendume välispoliitikas väga ainult tänasele päevale, mis on arusaadavad vajalik, aga meil peab jätkuma jõudu vaadata ka natukene kaugemale ja suuremalt. Seda jõudu välisministeeriumis tegelikult ei ole. Pole inimesi, oskusi ega kohati ka teadmisi. Need olid presidendi sõnad. No mina arvan, et kes vähegi meediaga kursis on ja meie riigi probleemidega kursis on, saab väga hästi aru, et see on üks väga selline targa ja kaine mehe jutt. Tõepoolest, meil ei ole seal välisministeeriumis nii palju neid tarku inimesi, kes oskaks arutleda selle välispoliitika üle. Välispoliitika ei ole Eestil tugev, mulle tundub, vähemalt mulle tundub, nii ta on. Aga nüüd, kui me mõtleme, et mida siis Karis ütles niimoodi, et tõepoolest homme võib Ukraina sõda ja nähtavasti ongi, kui mitte homme, siis ülehomme on see läbi, aga milline välispoliitika jätkub siis Eestil? Praegu on ta ju näidanud ennast selline klähviva krantsina kogu aeg Venemaad sõimanud väga halbade sõnadega, mille kohta Venemaa on pidevalt teinud pressiavaldusi ja siin diplomaatiliselt eestlastega riielnud ja ma ei tea, siin vaielnud ja nii edasi, et mis siis edasi saab ja mul on küsimus, näiteks Meelis, kas sina oled mõelnud selle peale? Ukraina sõda on läbi, rahuaeg, et milline on siis Eesti poliitika Venemaa suhtes? Jääme siia kõrvuti, kas me jääme edasi karjuma, et me tuleme kohe teie territooriumile ja surume teid põlvili ja laseme kõik Leningradi oblasti kaitseobjektid puruks ja oleme suured võitjad või hakkame siis juttu ajama kahekesi? No ma arvan, et siis tuleb uus retoorika, et budem žit družnam. No paistab, et aga teistmoodi pole võimalus. Ei ole võimalus jah, kuigi ma olen kuulnud ka seda, et Vene Riigiduumas päris olulised tegelased hakkavad kergelt sellest ära tüdinema juba, nõuavad natuke Eesti nahutamist. Sellest on väga palju juttu, kui sa nüüd YouTube'is käid, no seal on tihtipeale ka palju liialdusi, aga tõepoolest on seal neid avaldusi võetud vastu ja see Sahharov on ju pidevalt Eesti kohta avaldanud oma arvamust ja öelnud, et kaua see klähvimine kestab. Ja saab näha, mis tuleb. Markus Järvi, tema on Objektiivi peatoimetaja ja tema naeris ka kogu selle presidendi, selle jama, mis on presidendi vastu kujundatud siin välja ja arvab hoopis niimoodi ja mina olen temaga täiesti nõus, et kui meie ikkagi ei saa presidenti otse valida, siis poleks meil presidenti üldse tarviski. Ja ma arvan, see on päris õige. Miks pärast meie siis ei lase rahval valida presidenti, aga sellele on kõik sõrad vastu ajanud need jõuparteid või ütleme võimul olevad parteid ja millegi pärast seda väga kardetakse. Kuulame korraks, mida Markus Järvi siis ütles oma Objektiivi raadiosaates. Ja loomulikult üks tasand on see, et presidendi puhul ei räägitagi sellisest võimalusest, et ta võiks olla rahva poolt valitud. Nii nagu selles intervjuus välja tuli, rahva poole näoga olemine on suitsidaalne ja katastrofaalne suundumus. Kuidas kujutate ette, et Ilvesel on jultumus see asi välja öelda niimoodi? Rahva poolt valimine on aga täielik utoopia. Sellist asja ei tohi Eesti rahvale üldse anda. Aga sellisel puhul tegelikult mina olen korduvalt öelnud ja väitnud ka, et Eestil ei ole vaja mingit presidenti. Kui rahvas ei saa valida presidenti, mida ta saab teha igal pool? Soomes näiteks ja kõikjal Euroopas, Venemaalgi, muuseas, kuidas nende valimistega seal on, ma ei tea, ma ei ole neid vaatlemas käinud, aga sealgi valitakse president, aga Eesti on selline huvitav imemaa,
siin ei tohi valida presidenti rahvas. Siin ei tohi rahvas algatada rahvahääletusi. Siin on rahvas kõrgeima võimukandja ainult sellises egüptoloogilis-assüroloogilises tähenduses. Ehk siis rahvas on ori, kes kannab faaraod oma õlgadel, nii saab piitsa ja läheb sinna, kuhu vaarao käsib minna. Seda kandetooli kannab rahvas oma õlgadel. Ja nomenklatuuril ei ole mingit häbi seda tõesti avalikult välja öelda. Nomenklatuur tunnistab seda täiesti nii-öelda rahvale näkku. Et teie ei ole need, kes siin selliseid ikka väga tõsiseid küsimusi, nagu välispoliitika ja nii edasi, hakkavad otsustama. Teie poole nendes küsimustes näoga ei olda. Väga targad sõnad minu meelest, see oli muidugi pikem esinemine Markus Järvi poolt, aga see presidendi valimise koht, ma lihtsalt võtsin selle välja, muidu ta seal arutles kogu seda skandaali ja oli ka umbes mõtetes samamoodi, samal suunal, nagu meie siin praegu räägime, et välispoliitika ei ole nii väga korras meil ja väga tark. Aga see nüüd selleks, kui me vaatame tõepoolest, kui me mõtleme nüüd, mida ütles Karis, ikkagi akadeemilisest ringkondadest pärit, teadjate meeste seltskonnast pärit riigipea, ei saa ju võrrelda nüüd, minu meelest Tsahknal vist ei ole isegi seda kõrgharidust, nagu nad siin kordavad, ja tema vastas on vaata akadeemik ja rektor ja nii edasi, et tal nagu seda mõtlemist ja maailma peale vaatamist on nagu nii-öelda laiemalt ta teeb seda, et siis tõesti küsimus, et ongi sõda läbi, see on selge, et Ukraina sõda ei saa kesta palju enam, aga siis tuleb üles küsimus, et kuidas me suhtleme edasi Venemaaga. Ja äriringkondadest nüüd, kui vaadata, mida siis kommentaatorid kirjutavad selles sotsiaalmeedias ja ma ei räägi YouTube'idest üldse, ma räägin siin samas Eesti Delfi arvamuslugude kommentaaridest, seal juba kõlab läbi ärimeeste suur soov hakata uuesti Venemaaga kaubandus- ja ärisidemeid arendama, sest selge on see, et selle kalli kütusega, mis tuleb meile praegu seal Lähis-Idast või toome ämbriga Ameerikast, mis on ligi 5 korda kallim kui meie kütus siin oli vanasti, et sellega ei saa ju tööstust ega majandust üleval hoida ja palku inimestele maksta, et midagi tuleb välja mõelda, odavamat energiat on tarvis ja toorainet on tarvis. Meil ei ole praegu enam ju varsti ka neid kunstväetisi, et põllumajandust üleval hoida ja rääkimata siin siis bensiinist ja eriti petrooliumist või siis lennukikütusest. Et olukord on üsna selline tõsine, saab näha, mis tuleb ja kui nüüd tulla saate alguse juurde tagasi, et küsida, et kuidas siis see Eesti rahvas praegu elab, siin nii suured muutused on maailmas, aga siis meil on niimoodi, et me peame ikka kordama seda vana mantrat, et midagi ei ole teha, raha ei jätku meil riigil, kui sa kuuled siin uudislugusid, siis igas uudisloos peaaegu on üks ja sama nutulaul, raha ei ole. Ma ütleksin juurde siia, raha ei ole, sellepärast, et Eesti riigijuhid ei oska raha teenida riigil raha pole ja sellepärast on ka see olukord selline, et meil pole neid juhte, kes oskaks siis seda asja ajada ja sellepärast me olemegi praegu nüüd midagi pole teha, ei tohi varjata või vale häbi tunda, me oleme täielikult nüüd ikka enamike näitajate puhul oleme Euroopa viimaste hulgas, ükskõik, oleme põhjas ja oleme tõepoolest põhja jõudnud Ansipi arvamuse või lootuse asemel, et me saame 5 rikkamaks Euroopa riigiks. Ma ei tea, millal see küll võib tulla, kuid ametlik prognoos ütleb, et praegu lähiajal midagi muutus ei ole, kuigi need samad panga ja nüüd nende rahandusministeeriumi tulevikupilt ütleb meile niimoodi, et kohe kõik läheb paremaks. Ja muide huvitav on see, ma siin sorisin natukese nende ajaloos siin ja leidsin üles Sulev Nõmmiku naljaloo, selle pealkiri on, et olukord on hea ja see on tehtud nüüd 35 aastat tagasi ja kui sa vaatad või kuulad seda,
siis minu meelest pole Eestis suurt midagi juhtunud. Kõik see, millest räägib Nõmmik seal, see oli veel Vene aja lõpus või millal ta selle seal tegi, selle tekstid valmis. Ja ma täpselt ei teagi, mis aastal ta selle täpselt esitas, aga kohe tuleb välja, et see oli seal ülemineku ajal. Ja olukord on hea, on siis see naljalugu ja kuulame, kuidas Sulev Nõmmik iseloomustab siis Eesti seda vabaduse eelset aega ja nüüd me oleme siis siin ligi 40 aastat varsti juba olnud omaette vaba riik, aga oleme enam-vähem sama sõnavara juures ja samade probleemide juures. Sulev Nõmmik, väike pilk siis minevikku, lähiminevikku. Kuuletsa, kallis Eestimaa naine ning mees, ma ütlesin ausalt, olukord on lootusetu, aga üldse mitte halb. Mitte halb. Mis siis märtsikuus toimus? Palju suuremaks läks pensionääride lollitamine. Need ei saanud üldse seda pensioni kätte. Ja siis ma annan selle õpetuse pensionääridele kaasa, et sööja tuleb sul, kallis sõber, ahnelt, kiiresti, sedasi, siis jätad õhku vahele ja kõht saab rutem täis. Nii see on siuke retsept. Siis kerjamine, Eesti rahva kerjamine mujal läks hoogu. Kuule, Rootsi omad korjavad kõik oma ilmud kokku, vanad riidetükid, saadavad laevaga meile ilma rahata, tasuta. Me müüme need suure raha eest siin maha. Ma küsin, kus kohad see raha läheb. Ta ütleb, see läheb ülemnõukogude saadikutele palgaks. Nüüd siis tuli 5 päeva tagasi nisulaev. Rootsi oma tuli siia, andis otsad Tallinna sadamas. 20 000 tonni nisujähu oli peal. Tasuta abi. Ja sel kellaajal ja päeval me panime oma saia 3 kord kallimaks. Täpselt nii, et seda me oskame. Sees ma annan sulle veel ühe retsepti. Kui sul näiteks tulumaks on suurem kui su palk, ära massa. Ära massa. Ja las panevad kinni, las küüditavad sind ära. Ära karda, Eesti rahvas hakkab sulle pakke saatma, sa oled õige asja eest väljas. No vaat, siis keeleprobleem on alati, kuigi mul on pärgast see, eesti keel on 1500 sõna on mul käppas, понимаешь, sort vasmi. See on mul käppas, aga ma ei saa need päris väljamaa sõnast aru. Ma ei saa seiaman aru, kes need on, kes meid juhivad. Kas need on tessetandid, teletandid või diversandid? Vaata ei saa aru. No siis kuriteod, märtsikuus oli 6000 kuritegu, üks kurjategija saadi kätte. Aga see üks kurjategija, see oli vägistaja. See Tina tänava katusel vägistas mitte töötav Sergei mitte töötava Tallinna Ludmilla ning seekord jõudis politsei kohal juba enne vägistamist. No siis Uduveres läheb kenasti. Nii palju poliitikad keerutas, ma olin nii ärritud, ma sõitsin Läku-Leena kukke alla ja kukk sornuks nii häbi, kohe lähen Leena juurde kukk kaela pidi pius, ütlen, kuda ma sulle korvan, mis ma sulle massan. Ta ütleb, kukki pole saada ja rahal pole väärtust ja lähed ise kanade juurde. Et Meelis, kui kuulad neid vanu nalju, siis tulevad ikka päris tuttavad tunded ja ma hakkasin mõtlema, et kui praegu avalikkus, see oli avalik esinemine, arvatavasti Riigi raadios või Eesti raadios, tehti neid saateid, meelejahutajaid ja neid, et kui sa avalikus ruumis praegu ütled meie mõne ministri kohta, et ta on diversant või dissident, ma arvan, et sellele järgneb igal juhul väljakutsumine ja võib-olla ka mingi karistus või vähemalt siis ristilöömine meedias. Aga siis olid naljad ju ja Baskini naljad eriti olid ju imejulged. Riiki kirjuti, kuidas jõuti ja ei häbenetud ja selle tulemusena ka riigi korda suudeti muuta. Aga nüüd me oleme nagu ettevaatlikud ja tagasihoidlikud ja ei tohi seda öelda, ei tohi teist asja öelda ja nii et ma ei tea, kas me liigume nüüd progressina paremuse suunas või oleme jäänud, mulle tundub, et igal juhul selle naljade ja anekdootide poolt oleme jäänud kuidagi seisakusse.
Aga noh, vaatame siis tulevikku edasi, mis siis nüüd võib saada seal Lähis-Idas. No Meelis, ütle mulle, kas ta julgeb uuesti hakata Trump praegu pommitama Iraani? Ei tea, ma isegi olen tähele pannud, et Eesti ajakirjanduses on sellised artiklid, et Trump on juba sõja kaotanud, et see oli mulle mõnevõrra üllatuseks isegi, et ma sihukest asja lugeda saan, ma ei mäletaks Delfis või Postimehes kuskil igal juhul oli, et tõenäoliselt võib ta ikka juleta, et eks ta midagi ikka peab ette võtma. No ta peab ette võtma, aga kas maailma avalikkus siiski tõusis ikkagi enam-vähem tagajalgade peale, kui seda riiki nüüd nii võimsalt pommitati ja ikkagi seal suurem osa ju tööstusest hävitati. Ma ei tea, täna ta lubab ju omakorda blokeerida Iraani ja Iraanile sõbralike laevade liikumise seal väinas, et ma tahaks esiteks teada saada, mismoodi see välja nägema hakkab. No ma ei tea, kuidas see välja nägema hakkab. Tal oli ju 2 sõjalaeva seal lähedal, tahtsid juba läheneda. Iraan ütles neile ju eile vist oli see, et pool tundi anname aega. Kui laev ei ole kadunud, avame tule ja laev läks minema. Aha. Sest ega seal nalja pole, kui rakett tuleb laeva peale, seal ju üks laev juba sai häda ja läks pooleks aastaks remonti, sai Iraani käest. Aga nüüd, kui vaadata sotsiaalmeediat, siis no igal juhul ma arvan, et nii sotsiaalmeedia autoritega tuleb nõustuda ja ka see, mida sina praegu rääkisid, igal juhul moraalselt on selle sõja Ameerika loomulikult kaotanud. Sellepärast, et sellist ühtsust, mis seal Iraani rahval välja lõi, ja kuigi me ütleme seal, et seal on palju dissidente ja diversante ja nii edasi, nagu Nõmmik kordas, et see rahvas oli niivõrd ühtne, sellised demonstratsioonid tänaval, ühispalvlused kui miljonid ja miljonid palvetasid koos ja ei olnud mingit lõhenemist enam opositsiooni või koalitsioon, noh, nendel koalitsiooniks ei saa vist nimetada, nendel on see usklike võim seal, usumeeste võim. Aga see ühtsus oli ikka ju vapustav ja kui nad ütlesid, et Ameerika võib siia tulla nüüd oma sõduritega, noh, ja siis Ameerika pakkus välja, et tal on 5000 ja mis siin on võib-olla 10 000 sõdurit, no siis Iraani rahvaarmee tuleb seal 1 miljon inimest välja. Aga mis eriti veel silma torkas ja mida nimetasid ka need Iraani, ma hästi olen jälginud seda seal, mis seal toimub, sest noh, infot tuleb kohutavalt palju videot ja kõik internetis ja siis need Iraani riigimehed, nad on siis tulevad rahulikult rahvaga rääkima, seal nende usuteenistustes on rahva seas väga usalduslikud mehed ja mis torkab silma, eranditult väga tarkade nägudega, midagi pole öelda. Inimese näost võib ka ikka ühtedest välja öelda või välja lugeda, no me Euroopa Liidu juhte ka, ma siin ei julge praegu rääkida, mida ma kellega kohta arvan, aga seal väga suurt sellist vaimurikkust ei ole näha, aga Iraani juhtidel on väga targad mehed, paistab, et läbi kultuursed ja muidugi usk ja kõik hoiavad kokku. Nii et ma arvan, et seal võib tulla ei tea mis. Ja arvamus, eks tea, mis tuleb. Aga mulle tundub, et ta ei julge vist enam hakata pommitama. Aga mul on ikka kohustus ikka, nagu siin saatese lõpus viimasel ajal me oleme teinud, et ma arvan ikka, et Kartaago tuleb hävitada. Nende sõnadega lõpetas Rooma riigimees Cato Vanem iga oma kõne senati ees, sest ta nägi, et Kartaagos suurt majanduslikku ja poliitilist rivaali, ütles, et vesi uuristab kivisse augu ja 85 aasta enne meie aega või enne Kristust tehtigi see linn siis Kartaago maatasa ja sama on minul. Las see tilgub siis see tilk haaval. Meie jääme Maarjamaal ootama, et Eesti e-valimised tuleb peatada ja need tuleb kas lõpetada või korda seada. Igal juhul Eestil on aeg minna ausate valimiste peale üle. Midagi ei ole teha. Kõik need rahvusvahelised organisatsioonid, kes on siin käinud, kõik on leidnud vigu, terve rida vigu Eesti e-valimistes ja nad on kõik. Esimesed delegatsioonid tõi siia Savisaar, aga nüüd viimased on EKRE toodud ja kõik need delegatsioonid, nad on ikkagi IT-teadlased, ütlevad, et need valimised ei ole usaldusväärsed. Ja veel tahaksin öelda saate lõpuks, et täna on ju see päev, kui Savisaar esines ju Eesti Televisioonis saates Mõtleme veel, kui loodi Rahvarinne.
millest läks lahti kogu see Eesti, see uus vabadusvõitlus. Ja täna on ka veel see päev, õigemini eile oli see päev, kui Juri Gagarin sõitis kosmosesse ja siis esimese inimesena oli siis maalt väljas 1 tund ja 40 minutit ja sellest on siis ka kosmonautika päev, seda tähistatakse nii Venemaal kui mitmes muus riigis ka maailmas, ma vaatasin. Ja nüüd see Artemis teine meeskond, see jõudis ju tagasi kuu tagauselt orbiidilt, nad käisid kuu teist poolt, nõnda nimetatud teist poolt vaatamas. Muide, seal oli üks huvitav asi, sellest on nüüd palju juttu on väliskanalites. Nendel esimesel päeval ütles üles tualetisüsteem. Ja ma ei taha hakata siin eetris arutama, mida nad kirjutavad, kuidas moodi nad sellega hakkama, seal sai üks naine oli ka ju meeskonnas, nii et päris piinlik olukord. Aga sellega seoses teadjad mehed ja targad mehed ütlevad, et sellega vist hakkab ka need inimeste reisid rakettidel sinna kuu peale ja Marsi poole praegu lõppema, sest ei ole mõtet inimesi saata. Inimesed ei suuda töötada sama hästi, sama tulemusrikkalt, nagu seda teeksid droonid või ütleme siis IT-tehnika seal peal ja igasugused need aparaadid, et need annavad palju paremaid tulemusi. Aga Gagarin 12. aprill 61 läks igal juhul välja või saab meie maa pealt käis ära kosmoses, tuli tagasi, sai kangelaseks ja siis tuli kohe ka jutt, et nüüd peaks hakkama kuu peale sõitma ja siis Ameerika president Kennedy andis kuu programmi välja, ütles, et me ei tohi venelastele enam alla jääda, et me peame olema ikkagi valitsejad kosmoses. Läks lahti kuu programmide väljatöötamine ja ühtlasi sündis ka terve rida kosmose laule, šlaagreid nii-öelda. Ja üks kuulsamaid sel ajal oli siis saksa laulja Kus Pakkus on tema nimi. Tema laulis ka muide seda lugu Viimane Mohikaan on tema laul. Ja tema tegi siis laulu Der Mann im Mond, mees kuu peal ja see sai ülipopulaarseks, ma mäletan, igal pool seda mängiti, aga Eestis siis minu meelest Eesti versiooni ei tehtud. See Viimane Mohikaanlane, seda laulis meil Rinne ja veel Terasmaad ja vist need, aga selle kuu laulu kohta pole Eestis versiooni tehtud. Igal juhul me kuulame ja oleme rõõmsad, et inimesed käivad kosmoses ja mõnel mehel meil selle Ärimees Hein, temal on ju vist juba pilet ostetud ka kuu peale sõiduks. Aga ma ei tea, kas ta tagasi pileti ka ostis või lunastab seal. Aga seal võib-olla pole piletikassat, nii et ei saagi tulla tagasi. Kuulame siis ja oleme siis lootusrikkad, et maailm läheb paremaks. Et on kevad ja arvame, et kõik homme on veel parem kui täna Eestis ja ka kosmoses ja maa peal üldse ja maailma ruumis, mis on väga tähtis, sest sõjad on juba kosmoses. Kõike head kuulajad ja kohtume jälle, kui saatus